Luar biasa nih, ada kucing ya, satu perempuan dikerumuni oleh berapa tuh, 1, 2, 3, 5 ya, 5 betina. Lihat, kita lihat nih, luar biasa ini. Coba mereka berantem nih. Tambah banyak, betinanya tambah banyak, lihat. Ini dia nih, betina yang diperebutkan, primadona para kucing. Lihat, semua betina berkumpul, luar biasa nih.
Awas, awas. Berantem tuh. Penasaran banget nih sepertinya nih.
Luar biasa nih kucing betina yang diperebutkan oleh banyak kucing jantan. Ini kabar nih, jadi satu kucing yang luar biasa ini, kucing betina nih diperebutkan oleh 7 kucing jantan mereka. Dan sampai mengeluarkan air liur. Coba lihat tuh, gila, sampai mengeluarkan air liur. Coba, luar biasa nih kucing betina ini, luar biasa nih, sampai mengeluarkan air liur. Coba lihat tuh. Oke, ini buat pengalaman kita juga nih, bahwa memang laki-laki di akhir zaman ini lebih banyak daripada perempuan. Ya, ini sebagai contoh ya, dari perilaku binatang ya, boleh dibilang buktikan bahwa akhir zaman laki-laki lebih banyak daripada perempuan. Makanya Rasulullah. Oke ya, akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa nih subscribe ya, oke ya.